Biri de saña beñzemez. Künde de 100.000 danesin körsem, Biri de saña beñzemez. Onıñ balaları yoq edi. Kelip, Ayder, mına bunı alayım yanıma kontsertke. Er vaqıt ala edim men i kontsertke Begavata. Men anda artistlerniñ arasında çapqalay yüre edim. O aqlımda pek nesi bar. Birer dane yollar, oçertnen. Barsaq anda, balam er vaqıt maña kiyindir dep özüniñ anterçiklerini, a biz sevemiz же balaban adamlarnıñ anterlerini kiymege, artistskiy izobrazlap. Vot, na na podokonnik meni qoyar ediler, a teper yırla, der ediler. Мы собирались, всегда было весело. Вот то, что осталось в душе, это вот то, что в детстве было. Всегда музыка, песни, Весело. танцы. Да. Очень вот дружно все это Весело. было, сплоченно, весело. Вот. И сейчас тоже собираемся, но вот того нету. O er vaqıt, degil ki kontsert, yalıñız kontsertte, yolda yürgende de, evde de, doğmuşlar arasında da, tanışlar arasında da özüni daima böyle ne güzel tutmağa tırışqan insan eken. Hastahanelerde bile. Pencereden qar keliyor, pencereden.